Matibiyag! Paiso, Ramon, tapno amok ter aramidak. Saan la asyak tinobyam anya? Anya ka din daytang ibagbagam, Jackie. Si kalaang tinubyak. Ti ay ayatek. Apay nga ro nakas jay tinaidanon kanyak. Palso dayta anay danon ken ka. Sana bale, umadanin ti panagawid ko. Agkasartan ton, Jackie. Ha? Panagnakaken ka si kalaang ti babae iti biyag ko, Jackie. Sa anak ton nga agsubli dito'y abroad. Ag-business takit di. Tapno saan tan nga agsina. No kasta, matuloy ti panagbakasyon mo, Ramon? Wen, Jackie, kaya't ka ko maasorpresain. Ngam kastamot ti bagbagamon. O sige, makaamo ka. Naibusan ti kwartak. Mano ti ka sa pulam, Jackie? Ibagam, ta ipawitan ka dagos. O sige, doblem ti ipaw-pawit mo nga allowance ko Ram. Ba't ka kanya kanobyo? Ay, ayatan ka. Ay, ayatan ka mo't, Gino. Pasat ti panagayat ko dagito nga aramidak. Tay ka na yun ko nga ibagakan ka. No adda ka sa pulam, di ka bumdang amang ibaga kanyak. Tano adalakit di, ipaay ko. Basta sika. Agyaman ak, Jackie. Sapay lang kung matama ka subalit aktukan ka. May salang ti kayat ko nga isubalit mo kanyak, Gino. Ayatan na kitinapod no. Kat dinak to isuksukat iti uray asino. Ay, saan to apulos, Jackie? Promise. Okay nga, Rod. O sige, agpili kan iti size mo a sapatos. Taintan to pa'y mangkita iti pantalon, jacket, kan rilom. Agyaman na ka, Jackie, my love. Imawag ni Antim Asolidad ijay abroad, Jackie. No kayat mo ka no ti agabroad, tulungan na ka. Masadutak, nanang. Sa anak mo't nga grigrigat, adamot kwartak. Apay ko mga agabrudak. Ay na, Jackie, kababa inter-aramido manak ko. Pangaasim ta isardeng munti kastangar aramido. No makinubyo ka, may sakumalaang. Madi, no may salaang, nanang. Tanulukwan dak, wano sinaandak, ada nakareserba. Saan nakamasakitan, nanang? Ay una yan ti kasta panagrasrason mo, anak ko. Babae ka ngam kasta. Ay nananang, no kabailan dagiti lalaking aramidan ti kastoy, kabailan mi mat ababae. Apay, isudalat nalaingan? Anya? O ala, sumrak ka, Rico. Dito'y tinanong mo abalay mi. Agyaman ak, Jackie. Ay na, pasensya kan tabasit to'y balay mi. Saan na problema dayta, Jackie? Sikat igagarak dito. Saan ato'y balayo? Ay, ni, aday tamo gayam ni nanang. Nanang! Ay, adamot gayam sa nga ilim, Jackie. O nanang, ni Rico, nobyok. Ha? Kasangsangpot na anagga po ija abroad. Rico, ni nanang ko. Naimbang nga orasyon, nana. Agmanuak. Ay, kasyan na ka ti Diyos Barok. Sige, agsarsarita kayo taad pa'y papanak. Kunak man no kasaritak ni nanang mo. Ngam pimbanaw mo ten, Jackie. Ay na, pasensya amunti inak. Managbabain ngamin. Kasaritam tulangan iti sabali nga aldaw. Okay? Okay.
Angem, kayat ko mga darirag ti panagsimpatan, Jackie. Dumteng to ka di daytari ko. Angam saan pa'y nga ita. Taobingak pa ititawan ko a 25. Wanang, siya nga. Lumakaya ko na baro. 45 kon. Ubing mo't tilangam. Saan mo't amadlaw? Agur nung tapay, Rico. Iti sumaruno a panagbakasyon mo. Isunton ti panagkasarta. Sige. Sigurado detan, ha? Wan, sure na sure, Rico. O, Jackie. Itay pa'y lakas lada sa pulam, ha? Tumanalyaw ka. Ha? Ay, kwa? Awan mo't kit di, Ramon. Amangan ngamin no makita nak ni nanang ko dito, eh. Kwa? Dito ngamin taayuyang na apang panganan. Kasta ka di. Kahit, kasanong harod? Agkasartan, Jackie? Di mat. Saan kan nga agsubli dya abroad? Wan, tapno saan tan nga agsina. Agbisnes ak laangan. Aglako-lako ak itinatang. Kasjay. Wan no. Agistorta. Kasjay. Kwa, Ramon. Masapul nga agbalinak aprang kaken ka. Pakawanan nak, Ngam, saan kagayam nga ay ayatan? Apay, kunak manoy ayatan nak. Jackie, ay ayatan ka. Di na kumamat pagladingitan ni ti kastoy. Ay, pakawanan nak. Ngamjak mapilit ti bagik. Saan kagayam? Igayam. Di kay madanagan nanang. Sininaakon ni Ramon. Di mo't ngamin agsublin ija abroad. So sininaakon. Ay, talaga gayam akwartalaang ti habol mo kini Ramon. Saan mo't, nanang? Inayat ko mo't basit. Iso na lang, takalaat mo't latan anak pukaw ti ayat ko. Di saanin nga agabroad. Diyak man amo no apay. Ay, naanak ko, aklunum ka din. Di mon kayat ni Ramon ta saan na kan amapawitan iti dakkel agatad. Dayta tinabatad. Ay nanang, panunutan nyo ti kayat yo a panunutan. Basta naragsakak iti aramidag. Ay, anak ko aya. Laglagi pam ti pagsasao ako nana. Numanggun daway ka iti padam a tao. Si kantumit la ti mairubaw. Kastala ti biyag, nan? Nagpintas mo to'y nobya mon. Siyempre mo tatang. Ay, manutawan maun balasan ko. 25, tata. Ay na. Naggasat to'y anak kon. Isunsamot ang naglaklakay abaro. Ta inuray na kabalasan ko. Ay kat, agkasar kayon Iti sumaro na pa nagbakasyon ko, tatang. Agsimpa kami ton kini Jackie. Hindi, at ang sabot ornong maun. Apay nga itantanyo pa'y laang aya. Tapno may saganaan may anaimbag ti kasarme. Kagipatakder kami pa iti balay me, tatang. Promise mo Siyaklaang talaga. Promise, Jackie. Adto yan ti allowance mo. Agyaman nak, Jackie, ha? Ay na, nagpintas ka talaga. Sika di kapintasan iti amin na babae. Inggatangan kagayam iti rilom. Tako namot anapukaw ti rilom. Agyaman nak, ha? Ay ayatan ka. Nakadungdungo ka ngamin. Ken tay impagatang mo a power bank. Adtoy Agyaman nak, ha? Ay ayatan ka talaga, Jackie. Ay na, makaparagsak ti pamatag mo kanyak. Basta di nakisuksukat Sikat ti arapaap ko apakiasawaan.
Awanan ti sabali. Wen, agkasartan to, no addan maurnong ko. Jackie, friend. Asino ka di talaga kadamang Rico kan Gino tinubium? Ni Gino ti ay-ayatak, friend. Anya? Kat ni Mang Rico ngay? Nobyok lang iti sauday jay. Saan ko nga ay-ayatan? Pagan anok ko maday jay abaak. Ha? No kasta? Kwarta lang. Di mon baliksan, friend. Amumlatan Practical ti biyag itan. Ala ka, friend. Saan nga taa delikado ti kastangar aramidem? Ay na, friend. Saan ko asarkan da iti abanag no jak ammo ti aramidag? Iso adi ka di madanagan. Ay na, friend. Laglagi pum kumatay ka na yun nga ibaga ni nanang mapagsasaukan ka. Numanggundaway kay ti padam a tao, si kan tumetla ti mairubo. Gino ka anakan, si kamot kayam. Nakalagip ka, mate. Itaman pa yapim masyar ka. Wan, uncle, tanadamag ko asimang puto ni Manong Rico ang nagkapoy siya abroad. Kaya't ko kumatagdamag no kasanot agaplay tinaggapuan na pagilyan, uncle. Ay kastaya, malasumr ka. Uraye mo, di kasinsin mo. Ta sinukon na tinubya na. Agyaman na, uncle. Ni, at tagaya man nobya ni Manong Rico Taga-ano nga Kailian tayo matlaang. Taga-barangay Unsilang Gate. Kastaya. Gusto atan malakayanin abarot ikasinsin ko. Nakachambang aro di kasinsin mo. Taubeng ka napintas dyan nubya na. Kasla nang habak iti luto. Kastaya. Sige man nga Rod. Orayik ni Manong Rico tapno makitak mo ti ibagbagayo ang nobya na. Kaya't kayam ammo ka dagiti kakabagyan, me. Ang kasanon, no pilitan na ni tatang mong agkasartan. Saan kumapay nga itaa? Wen, di ka ba tanagan? Siyak ti makam mo ang makisarita kini tatang. Ala, sumrakan. Day, nasaya at tanda kayaw na. At daniinsan mo a Gina o Rico. Kasinsin, kumusta? Long time no see, Naimbagman, nakapasyar ka, kasinsin. Wen, Manong Rico. Ay, wen kayam, ni Jackie, nobyak. Napintasan niya. Saan ta ko nakan kanjawa na baak? Taadan nobyak, Gino. Kwa. Wen nga Rod. Sige, Manong. Ikasar mo, tanapintas. Nasingpot pa ya. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Di yun itantan. Tamangan no maagaw dapay, tanapintas biam, Rico. Ito no may atawin ko mamanan tatang. Takurang pa iturnong ko. Anya, nagdakal ti sweldo miya abroad. Diyak mo tagdaw-dawat ken ka, anak ko. Sige, Manong Rico. Oray simple lang akasar. Mabalinan. Talaga kayat ko na. Agam, tulungan takman nga rin mga ayaw dito'y nubyak. Tay sumat latag madmaday. Alakit din. Agkasar kayo.
pa sinurot na dito plaza. Amang ano sinurot na ka ni Manong Rico. Awan bibiyang ko. Pakawanan nak Gino. Jack mo akasinsin mo gayam ni Rico. Sorry, Jackie. Nyamdikan kayat. Ni Manong Rico ti pakiasawa. Two-timer ka gayam. Hinot-hutam ti kasinsin ko. Di ka kumamot ag sao iti kasta Gino. Tanairanod ka iti kwarta ni Rico. Pangaasim Gino. Sikat ti ay ayatag. Sikat ti pakiasawaak. Jack ay ayatan ni Rico. Anya ti kahit asawon da ito. Jackie. Gino. Kwa, Manong Rico. Rico? Anya ti kahit asawon da ito kunak. Sino ni Gino iti biyag mo, Jackie? Kwa, pakawanan na. Ngam ni Gino ti ay ayatag. Iso ti pakiasawaak. Saan kat asika? Anya? Manong Rico. Kat si Kamat Gino. Aga-agaw kay tinubya. Manong Rico, dumngag ka. Please, pagsaritaan tayo tinasayahat na ito eh. Diyak ka mo, nobyam ni Jackie. Tiamok, siyak lang tinobyo na. Sige, ipabusoy ko ni Jackie kan ka. Diyak kaya itong dahil babae. Gino, di na kumamot sinaan. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Ibatan mo. Hindi kan pagan ano. Sige, dito kayo. Gino! Gino, mabit lang! Urayan na, Gino! Rico, pagkawanan nagkuma. Ala, ikatem ti kwintas mo. Tanagtawad kanyak nita. Uwan, Rico. Ala, ikatem ta singsing mo. Tanagtawad kanyak nita. Rico. Ikatem tarilom. Tanagtaod kanyak nita. Juan Rico. Pangaasim. Di mo kumamot pa ikat na giti kawas ko. Itad ko lang ano makaawid dak. Ikatem tangingina na sapatos mo. Tanagtaod kanyak nita. Darasem. Ha? Juan Rico. Agawaam! Dayta! Ita, maudin daytoy. Ikatem tapos tisom. Tasyak tinagparamid iti dayta. Anya! Darasem! Pustiso amin ti akin nga to apasit tingipon mo. Ikatem dayta. Tasyak tinaggastos dita. Darasem! Juan Rico! Nanang! Daytan ti maganab mo iti kinatangken ti ulom, Jackie. Nagawid ka saka-saka. Ken awan ngipon na. Nana! Makitam itaan ti bunga ti aramid mo, anak ka. Di mo mapabasol ni Rico anang aramid iti kasyay. Taure asino mo't siguro. Talaga makapungtaw. Agyaman ka kitday. Tadi na siningir dagiti dinawdawat mo akwarta ken kuana. Nana! Ay na, kababain ti inaramid mo, anak ko. Ang mala, lalpasan. At daditan, pagadalam dayta. Sapay la kumatag nakam kan, Jackie. Ditan gagayem ti nagdibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Numanggundaway ka iti padam at tao, sikan tumatlaeng ti mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!